الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Hijira 1430 a do segu sinan xasu karaga Jumada al-Ula. Jimin hana lenki sibitu ŋuro wa 21 di. Miladi 2017 sinan xasu hilla lenko wa 17. Bulughul Marami, 413. Nikah, yaxun kitu 36 laxi karagandi. Idan daroga siginna noqu be lenko na wutere. Hafiz ibn Hajar ti rahimahullah, وعن سعيد بن المسيب, nan bugu Sa'id maxa Musayyib renme ga ni, أن عمر, Musayyib nuska ɲugo. Nanti Umara ya bun al-Khattab, Khattab renme ga ni, radiyallahu anhu, Alla ga na duŋe bakka Umaru maxa. قال, Umaru ti, أيما رجل, yigo yigo. Idan أيما ke be haykene ke ya, ليس له مفهوم, ni watini mafhumun nta ke dangani. Warni yigo yigo, hamen ni kannan xa ga yaxarun ta di. A ga kite ke na yigo ndo yaxaren cuwa dangani. Yigo yigo, تزوج امرأة, a ga da yaxare, a ga da ken ɲaxi. فدخل, a ga ro, بها, ti yaxare ke ya. فوجدها, da yaxare ke ɲi, برصاء, xabante ɲeni. A da ɲi yaxare ke xaban ɲeni. أو مجنونة, walla ken ga da ɲi yaxare ke turu ɲeni. أو مجذومة, walla ken ga da ɲi sahinte ɲeni. A da xaba xulle, a da xaba, a da ken kita yaxare ke, walla a da turu kitay, walla a da sahi kitay. Sahin tuinten ni. فلها, a wa yaxare ke dangani, الصداق, huttanpon ŋa. Huttanpon na yaxare ke dangani timaniya, بمسيسه, ti yigo ke memenden ŋa, إياها, yaxare ke ya, mana a ga da yaxare ke kappalle maxu, walla a da ga xidi, idan huttanpon ŋa yaxare ke dangani ti ken ŋa. Nxa yala yigo ke perdina ay, وهو, hutte ke, انتبه, هو ke sagene katta hutte ke ya. وهو, hutte ke, له, a wa yigo ke dangani. انتبه, yere ke hadisa di iskalun na yere. وهو, ken ŋa, له, a dangani, an taxa tuna ken ŋa ko, وهو, hutte ke ya, له, a wa yigo ke dangani, على من, yemmen kamma, غره, ken ga da yigo ke marsa, منها, gelli yaxare ke a ga malle njurun kona dangana. Yani woli. أخرجه سعيد بن منصور، Sa'id bin Mansur da hadisa ke, asaru ke bugandi, ومالك, a do Maliku xa ga da asaru ke bugandi, وابن أبي شيبة, a do Ibn Abi Shayba ken xa ga da a bugandi. Hafiz ibn Hajar kiti, a ti ورجاله, ke be ga ni a yigun ŋa, asaru ke yigun ŋa, ثقات, istaghron naxunten ni. Idan istaghron naxunten ni, ken ta ko ni nan ta sahanten ni. Makaye. انتبهوا, أهل الجرح والتعديل, i ga na ti a yigun caxaron naxunten ni, ken ta ko ni nan ta sahanten ɲen. Wani gonu ŋa na ŋa ra, yugu benu ga no kun caxaronten ɲen. Walakin ku benu ga kuti bakkano sasaxa. Kunda kammo. Idan, yere انتبهوا. Gabe a di, i ga na ti رجال ثقات, a yigun caxaron naxunten tari, maxa ya ta sahanten ɲeni la. Yugu benu ga koni, i toxonu ga koni, kun ni sere saxaranton ɲi. Amma ku benu toxonu ga ma koni xa. Idan, wanta kuntu. Yere ke asar be ha kene ke a ra nta sahana, haqiqa da'if. Alam punten ɲen na sabun ɲa. Sa'id ibn al-Musayyab, ama hadisa ke mugu Umaru ya. Wada, ama asaru ke ama mugu ko ya, ama mugu Umaru ya. Yani sasa ɲana mani ya munqati, kute ŋa di. Sa'idu ga da mugu sere ba, ɲi ga xawa ken kama ɲa ko nana ken kama nti da mugu Umaru ya. Walakin ken kama ŋa ma ko ni sasa. A ga na ni sahaba ɲa yi, kun tele wonten, walakin a ga na ni tabi ɲa ga na wa hatajini na kamantuwa bidabt. Idan, yere gabe martene ti ke ti Hafiz ibn Hajar ta yugun caxaron naxunten ni, naam. I caxaron naxunten ni na sabun ɲa, sere su toxon ga koni sanadu ke noxon di, Bukhari do Muslim da hillande ɲa bakima. Yani di i sanadu li ti kitabu ko hilli di. Sere su toxon ga koni, Bukhari riwaya go a da ŋa ɲi na kama ŋa di, walla Muslim riwaya go a da kama ŋa di. Walakin ku benu ga kuti bakkano ŋa sasa, o nta moxo tu kun kamanno ŋa. Idan ho sa ante ŋa ni kebe, ke asaru be ha kene ke da'if, alam punte ɲen gelli sanadun banŋe ŋa. Amma kitin banŋe ŋa, kiten ta hante ɲen. Wada, kitin banŋe ŋa. Ikhwani, hi golliŋin ke dangani wo na me hamasi. Sare an ga da haqqe be kini sere ŋa, maxa ke lagay talle me ɲeni. Sare an ɲa na ken pakke kini a yi. Sare an ga da haqqe be kini sere ŋa, maxa a ragay nan tan ko ne ɲeni. Sare an ɲa na ken pakke kini a yi. Sare an ga da haqqe be kini sere ya, maxa a raga kama ŋa nan tan maren tinte ɲeni, walla nan xase, sare an ɲa na ken pakke kini a yi. A ga na lemme, a ga na nkoxone, a ga na marentinte, ke su ka manten ŋa no. Xa sare an da haqqen kini a, a ga na lebu ɲi yaqqen ŋa, a ga na tiwa yaxun gurje munda, sare an ɲa na ken pakken kini a yi. Walakin o ku Soninkara yala Alla wa ɲaana. An ga na wara i na Alla ŋana, an ga na walla o dan patene, an ga na wara ɲaana kunduwa. Yani forcé ɲani ken ŋa. La, ikhwani, ken ta nan dangani. Ken pakken tan ke maxa seren da lenjuru ɲi yaqqen ŋa, walla yaxaren da lenjuru ɲi yugon ŋa. A ti wa fasxu mundu, ya gurje mundu, sare an ɲa na ke haqqe kini yille. Sawani yugun kara walla an kara, sare an pakke kininte ɲeni ken ŋa. Idan nan tin ken xasan ŋa, walla lemme ɲaana ŋa, walla indan ke anan ŋa. Alla nta ken pakke raga na kama ŋa, war nan ke ma kine, sare an ɲa na kine. Idan ke toran ŋa yugonun kamma siri. I ga na ti yaxaren ŋa i da lenjuru ɲa, i na ti tankure. Man na ti wa langana, haben na ti wa xatana baka kandi ke xoxonen le ɲaxare ɲani, walla i men jangen le ɲaxare ɲani, walla ken tana, tana, tana dagana. Walla ken ga kama ɲimme a kanne, i na digamen ɲimme ko, ni ga na ke digamen ko sasa, i wa ɲani maxa hitanai. Sare an ɲa na ke haqqe kini a kama ŋa. Sare an pakke kininte ɲani. Mo nan duŋa nanti ya ba kama pakke ɲani ke ya. O na sare an kitu, o fe un kitabu kusu ko mante, risala ndi. Way bongo ma danjawa, Muxtasar Xalil ndu, way bon tano ŋa wa. Idan mukke ti ke o ku ga konni lenki. Ken ho pinte ɲago karanu. Walakin o karanu, u jine yaxarano i di lebu, way gum maxa intali ŋi dangani xiranta digame konni. Walli ga ra digamen ko no ko be ti ni ne ne ɲa gusu. Idan yaxare ke ayi mu ma ɲaana torandi, war ni go ke ra nta haqqen kinne. I go ŋa nta yaxare munda ra nta haqqen kinne. I go ke ayi mu ma ɲaana torandi, war na do serame kamma ke be ga nta linŋa dangana. Rubama lemmu ɲimme ga na kite, lemmu kay sarne xonnaxunu ku hilla do me naxani. War ni go maxa likke ɲa kene kay maxa inta munda. Yaxaren xa maxa kemi haqqen kini ya kine sugan xawa haqqe be kinni i yaqqen ŋa. Idan xonnaxu ŋa karo ku illi suka manten ŋa lemmu ko hay xorno ken xonnaxu a noxondi. Galiban ku ŋa na ro jama su di ro jama kena me hama xotendi. War ni i xoro xonnaxunun pilla do me naxani. Awa gabe a da tasiri ŋa ɲaana har lemmun ŋa. I gabe a di, ku gabe a di, hubenu ga xoro ke xoro moxo di. An di ga na taxu hari i din kanu ɲaana masala, a ga na honne ɲaana te, he, o kuma ga da tora ŋa di. O ga da tora be ŋa ro, ku haba ga da hibe ɲoya. Yani, hara hunde a nan di haba da ŋa ni, a buttu a nan di haba da ke ɲa, haba da ke ɲa ya. An di ro ko tare mu ya, ɲo ku ɲaana kuna, a su kite mani di, gelli hinga ɲi gan xawa jare ne dingira be. Ama jare no ɲi. Ke mana mpeti nan to ko a sere ya ku kutu. An ɲimme ga na ŋari duna, duna watten cu ga na yi. An ga tanga munda an ɲa xibare ni sere amma tanga wara de. An ɲa xibare ni ke ŋa, an ɲimme ga ti ya bo i wa do ke munda. An ɲimme, walakin kinen ga ti i ra nta do ke watte marna. Walla yaxaren ga ti i ga ra nta toxo kinen do ke watte maxa. Sasa sere an da killen kine, haqqen kine, i na yaxu gurje mundu. Way be nga yigo ɲa yaxaren na yaxu gurje mundu, way be nga yaxaren xaxa, yigon xaxa na yaxu gurje mundu. Walakin o ku da ke haqqe buguno ŋa. O ga da kina ŋa an ko gani ɲaana an na marna. An ɲimme ga hotane daga hillandi ɲa. A ge manna naxa to an ka ke kallan ka tenŋa. Idan, ya lo da sariya ɲa da barere ŋa. Ala kulla nke ndo Alla naxa ŋa konni. Yani, a lingi be da, mali hu be da, tongun ni kiya. Taban ku kitun da mundare leminan kara, a wali wono kunda, walakin xirsin kara wa kumma manasiri. Warna ŋa ɲini ho gabe da moxonu dabari, i do sariya ŋa da me soxi. Walla ke ŋa ye xirsin kara, yo gabe na hamina, o hayle munu ɲa sigindini kane. Sariya mbanganden peti na sere sigindi sere kane. Sariya mbanganden ni haqqe ɲe. Wada. Idan, yaxu gurje ŋa gemme a kaman na mundu a ga kara be ya. Idan yere ke asaru be ga da dammi joy katta Umaru ga talan punte ɲaana yi. A saxante hete. Sikko hay ga koni, a da ɲo dangi bane ya, al aliya. Fare alayhi salatu wassalam, a qissa ke di nanti Aliya, dimma ke ba gara kamma. Idan xurayen ŋa ke leren ŋa, ma ke a hiti. Wa hakada ya kene barsa'a, albaras ni kan nan xa ga yi xaba ke. Alla ga no daga yando kise, ga ku beno Alla ga na saha kiniya. Wadih. Walakin bil munasaba, Marufu Tunkara, gella ga na sere be sere ŋa, a wa i tunkinna kamma ŋa de, n kerante ti na wa jar dan xa, a wa i tunkinna kamma ŋa. Marufu go maxa debe ke dere. Wadih, lenka xarala ke du bane. Yani o nta hasidaxunu. Xa gelli sere be ga ni i tunŋuta maxa gama wo suro, n ke ma ta jarna de, n ta i tunkinni soron. N koni da ŋara ga ra kini sere su i ta hasida ŋa ni. N koni ga ra ŋara ga kini sere su i, a ga ra ga ba ɲitte ke kini sere su i, a kama n ta hasida ŋa ni. Wadih. Walakin toujours i ni noxon xurandi, jaranden noxondi na ɲa sariya ŋa ti moxon be. Warni n ke na ke ko xumbane. N da ke digame ko lenki, xumbane Marufu na daga hinu tana ɲaxamba di, suguna ɲimme an ta sirenni. N ke ma ta sirenni, ke ŋali hala di de. An ga jarandana lenki na toxon ko kanne ɲeni. Ay me ta xunu. Makaye. An ke na toxon ko lenki karsa a jarandina. An ga ne ba ko sara na daga gare ka hay. Itte be gan xawarno bido bane da na daga do bidonu karagi noxondi. Ke ŋa ken jarna. Walla ke ŋa a jarna na ŋa tu ke be ana itu ɲokutu dani ka wande ani kina ŋa na daga mini na tu ti kay. Ka katta kan wona daga korosu gillu ŋara ma walla Marufu ti gana sa wurondi gana hibe ŋari. N ken ta tu ti ken moxo de a kena xawre. Ay, o na toxon ko me da de. Lenki jarandana nan ta i tuncurundi, a xoten ni de. A xoto xoten ɲeni. N koni ga bugu be seda kun ŋa ga ra xaba ɲitte ke kini soro be nu ya. N ke ga buga haqqe be seda kun koni ta hasida ŋa. Idan an toxo ken tonŋu kamma, amma ga ɲenge tana dabari. Taban hu be nu ga halle xabangi walla xabangi soro ŋa indala ha numéro ŋa. Arawa kinne, i sere be gana ira gana tirni Marufu Tunkara bane ani Marufu Soninke debe ke, n tuwaxundi. I wa numéro kinna kamma ŋa. Xa publicité da, an min duga nan tinna ko de. Publicité de de. Illa gana da hara isrondi. Idan, warni, n ke ra ko ti watunto ɲen, n ke ba ko ti Marufu na hayde watunto, warni xaba ke ga kube ni, ani tampindi na siri. Sakati kine ke noxondi. Idan, n ke ra nta yitte bugandini nta moxo te, walakin, n ga tunandi sere ba yitte bugandini na toxon koni kamandu ndani dema. Watunton demande ɲeni, xa Marufu jakinde da tigande. Watunton demande ɲeni ke ŋa. Wa ba. Idan, ay mana ta ga ɲana moxo ba, koni na ɲa moxo xulle kamma. Ke ŋa sa gane ta xuno xadi. Nan dewa Marufu ke be ŋa ɲi ga ta cuncirini taro garendi de. An no da tanga ke ŋa. Kan da ɲangi kundwani de. Ay ma ta xuna xawre. Alakin Tunkara kunna gonna mati loy tiga ga indi Tunkara ɲani de. Ay ta xuna ga mesere ɲani. Suguna iti de. Tunkara ɲani ay ta xunu. Idan wanda ga. Idan xaba ado mani ado turu. Naam, turu ke be hakkene ke sasa. Idan ku jinnanga timmanu benu hakkene ke dagana. An ga ɲi na yaxaren ŋa inta hoho konna kamantangani. Inta har bane a konni. A ga na ra an ke maxa xasu bane xasu hillani kita a ga na sarle ɲonga maxa an di na ŋuruna kompen toxa maxa. Yani lemunu ɲugono an ga na dagi ya kompen noxondi na lo kompe ke di ma xote na an ga ɲi na lemine ɲana wunna tampille sina kenta moxo tukuya. Honta ke maxa yaxare sarle na maxa do labonga nan tina kinen kalle, lemine ke ɲana kammo. Idan watte be ga na ino ŋa, an koni na xurandi ke watte a na i de. O wa jarna. Ke watte a na i nda sere ŋari, le ɲaxare ɲi maxa, le ɲaxare ka ŋa na ŋari, masha Allah. Seren ta tu nanti watte way. Ka dun ko ɲimme bane a na tu. A ɲi ga n xawa kinni soro sikki ay ma kinni su ka humanten. Ila i waxati a mundu. Na kona i waxati ke dangani kellen juru ane. O da kuma lemunu ŋa do ke ay. Warna na kini lemunu ŋa. O ga ro ti ɲaxali be an tar toxi maxa, an da toxi maxa ɲana kutu di ŋodi soronna. Kellen juru ane, ken ga ɲimme a to kellen juru gante, ken ta kinnan ken ŋa. A kellen juru ane. O wa kinna ŋa, an na maro dangani. Har lenka way waxati ke yaxu ŋa, xeeri nduro ɲa mugadi. Warna ara kamma. Ara kamma. Xa gana hoy hoy. A haka ma ŋana tige wati, o ma ŋari abada. A gande baka o seda na, na siga xadi nan dige labi kina xa wa jarna. Hora wonna minna serendi kalluna. I ti watte ŋa, a kunti, o kuma ke ŋari abada. O ma ŋari abada. Yaxaru ka ŋa tanne, kunan billahi o ma ŋari abada. Nxa, A ga nda i xaso do ho ɲaana jarandano ŋa bake, i ke da ke jarabi ga tampi. A ga nda ga jara, i ke da ke jarabi ga tampi. Ken ba i na sige te o ŋa dunga ko na mene, an ke na su, o suturi. Ken ŋa gella tugunna way. An ke ɲama ta ma ɲi, manga kunana, ta ma ɲi. Sere medi kalu na ke garen xawa ba. An xawa konni yaxun kane, an da mundorante yaxun wo ɲen xa no sutur de. Ke ya ne gella Alla ga marana kamma, Alla ga nta marana kamma. An na du doxo tan na ma ko serda, an ke nan daga noxo tana mundu. An da koni a kama ngara kamma, sagira xunŋa di, dunte ŋa do, watte ke ga na ɲa moxo moxo da an ta la sami. Xa ga na kura ga ma dunge watte ke konna dangani, a ti na ga di jamba ga da jamba ga. Idan an da gurje mundu, gurje ŋa dangani. Amma dan Nasiru fo nan kay go yaxare, a do labo ɲa ngilli nan jey go ke kalli do ronga. Titi ho hontay, ay a ti ho way dere. Hontay, a do labo ŋa ngilli ti kalli ti hontay. Ha? A ko ni weda ra widi wa. I ga raga jar, i nda raga jar na bi, hi, ku konto ke yawo. Da ke jara mo ga tampin. Ha? Kolla jara ma Allah jara. Ken ba dina ga sigare ti ya go gu nda ɲa ta sutura nta me wa da gana ya go da simma wa da gana. Ana minna tanda ya ga wa da gana. Idan hibe gano ŋa ko ni tanni. On daga kane. Aw majzumatan walla ken ŋa sahi, nam sahi ŋa ne ke be ga ga nafsu shay kusuni lebunu ya yogun noxon. Umar dan ke asaru be ga dari ti hutte ŋa ya garen dangani nka woli ke be ga da marsa. Ken ɲaana yugon putten cagana, ken na woli nga tu, woli nga nta tuga. Yaxare ɲaana hutten cagana kamaŋa. Yaxare nga nta tu kinen ŋa, a do ke ga bugu me maxa, ken ŋa sa dangana, ho tana nta kinne, daro dangi ken ŋa. Yani, a ga na ɲi lebu nga yaxare ɲa hutten ŋa, ɲa moxo naxati. Lo ndo giden kane a ga na ɲi, ho nta kinne yaxare ŋa. Lo en palle a ga na ɲi, yaxare ŋa hutten ŋutun xa woli nga ken ɲaana sagana, woli nga nta tu sikkandi, yaxare na hutten caga, a ga na ɲi naxatandi, yaxare nta tu, woli nta tu, sere su nta tu, ken paxati ho ho nta sagene yugon ŋa. Wada. Idan, ikhwani, ku be hakene ke Hafiz ibn Hajar a da ku way bawar. Kure ga na yi, walla ken ga he, xaba ga na yi, walla turu ga na yi, walla sahi ga na, a da ku naxati a kon. Walakin ya law ku naxati bane ani wa, la, ku naxati bane heti. Wada. Masalan, a warni hotanan koni, Hafiz ibn Hajar a warni karagandin koni, ken ga ni qarnu ŋa. A warni qarnu koni, an o na ken ka hay ken do na sage kata shahu ŋa. Wada. وروى سعيد من daga kane. Sa'id hillandi, Sa'id bin Musayyab, أيضا qadi. Wada. Amma ti wa anhu ati وروى سعيد أيضا. Hi go dangani. Sa'id bin Musayyab a da hilla qadi. عن علي, nan buga Ali maxa, رضي الله عنه, Alla ga na rume ka Ali maxa, نحوه, ke hadisa me ŋa. وزاد, xa da jidinde ɲa ke riwaya di, وبها, ga ti yaxare ke ya, قرن. O ku ti na mani benne. Benne ga tay. Wada. Qarnun ni kannan xa ga yaxun ɲa ni sutura. Alla ndo tangalo kusi. Yaxun ni sutura ɲa. Ho ani, a cinkunturan ba ɲaana, a ga ɲaana xoyi xumbuni dinka moxo. Ay wa da xantuni miya, a bakka yaxaren kane ya. Yugo lanta kapalle maxa, warni yugo a lantarno, zakir lantarno. Yaxare ke kane ya dundulu ni yere ɲi, nan buguno ŋa. Wada. Ya konni nanti yugonun xallen ŋa, xantuni meno ŋa na non ko hare ko ma ko ti kande de bononde jetu ke ga yugu lagana moxo be, a ga ko ini moxo be. Yaxaru ɲugona a di xalle ke xantuna ma ga saxu yaxarawo ke kamma ma a ga jolle jolle. A ga xantunu xoni. Ɲugonun xa a di xalle ke a baka anta xantunu kundu ŋa xa a xoto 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 xote ɲeni. An ga na kata an timmen da an kati xotti ma ɲa na ɲaxa xotte hete. A baka yaxaren kane. Watin ke ɲa da alqarn. Ɲana ti benne yere mana ni ke. Ikhwani, watte ani Alla ga i komo ɲugonu jarabini tay. Humune ŋa baka i gonun kollan ŋa, ite ŋa i gonun kumuntanu ŋa tana, ke xa ga na me ŋa tenye. Nan xaso la samme ɲen xa sasa, yaxarun doxotornu ŋa bakano ŋa. Allahu akbar, alhamdulillah. Yaxarun doxotornu ŋa bakano ŋa. Walakin maɲi yaxarun doxotoro ɲe. A na yaxarun doxotoro i ga na ti na buno ŋa, a ŋa tu ɲimen ga be ɲaana yere ŋa. A bugu digira ke ɲimen ga be ɲaana me no, doxotornu ŋa haqen konni ɲime haqe be ga me ɲi no. Naam. Ɲimen ga be ɲaana no ŋa. A ga na doxotoro be ga na ɲi a ga nta tu ɲimi a fewu. Ɲime ga no ŋa, ken ga na toxo kutini su, a ra nta xa saarani. Ɲime go ga no ŋa, a ga na ken ga na toxo kutini su, hore la nta xa sikka kalla. Moxo siri, a kalla, digamen ta di. Warni ɲimu nga bu ɲanda me ɲi no ŋa. Ɲimu a di kute ŋa toŋono kundi, xa ɲimu hadamaren men di kute nta toŋono kundi. Moxo siri. Idan ma doxotoro be ɲi a ga ti mi ya. A to a na ɲi mimme ga na ɲi, awa, a bakka no. Waaba. A to a na ŋa na a bakka no. Gana kun ŋa tu siri. Ke gana yere kun ŋa tu siri. Walakin a ga na ɲi a ga Alla ɲaxaren ŋa, maxa taxu nanti kinen na buguna, a ɲi me ra wa bakka no. Walakin yala an xa ko ni gondangani wa. Ala kulli hal, nke me bane ga na ɲi, nke me bane ga na ɲi, xa da i go ke xibare tay, na sabu ɲamaniya. Ay go wadi wa kutunu ta hana ŋa, xa sagene huntini halle. Ala garni bakka. Warni amin ɲi sere go ya, i da ken xa go perina Abu Bakar no ŋa. Xa a halle a ri hunti kurumbay xadi. A ri bugu halle. Yani a halle na lembane walla lemu hilli sara, a sagarni hunti ken palle xadi. Yani ay wa da na goy hanka manya hunce ke gano, i ga ma hunce ke miya kita na bugandi. I ga na hari hate ke a kutu walla na iti ma ke a kutu bakano ŋa. Hunce ke ga ma bugu su a senu na gada bakka gada. Xa i nda o perne mina hunce ke, a hanka manya mina hunce ke miya bugandi bakka no gon. Idan mani docteur be ga dabarna ga tu moxo siri, a ga na ga nta tu moxo siri, rubama sagene bakka. Do ken tabu da ga na ɲi sere be na ɲaxaren ŋa. Nke maxa a kona a kinen daga nante wa haken ho hontey. Ale mina gundu ani kenye ko da ken dabara do sana ga ho honda minanta. An ga ke ko ni masala ɲimme di. Kinen to a gun garuna di nanti ya bo ke a ɲi no ŋa. A ɲi me no ŋa. Amma a façon ɲuga de, karnu heti ken ŋa. Sutura ɲani yaxun ŋa. Sutura ɲani yaxun ŋa. Walakin ke kayinde heti, o na a dingira ɲe wajibu ɲani mankoniya. Kebe gani yaxaraxu ke te tugu, kun ɲe te ken ko nga bono moxo buru. Kun te ke an gilono, nanga wo moxo buru magara yaxaraxu ke ko hari. I gonu ŋa konni nanti hari gana, i gana daga tanji, i gana lay har du senonde ŋa. Mini kitten ɲa na hate ke ala tondi na katu du senondi. I gonu ndan te ke an kotono moxo siri. Te ke an kantunu. Magara non ko hari i gonu ŋa konni mi xallunga jolle imme. Yaxaru mi gonu wa konni. Idan kusu ka humante ŋa lenki docteur nu ŋa kesu ka humante njarna. Yaxaru docteur nu ŋa kesu ka humante njarna. Wada. Ku benu ga kombon kutu, an ga tu kombon ŋa na gilo moxo go sasa i wa dabarni. I wa ho kutu baka kombo ke na dabari. Ku benu ga kombo ke kutu, a ga na ɲi tiye ke ga na ɲa ke moxo di, i bana no na tiye ke xa futu. Yaxun ni sutura ɲe de. An ga na ti yaxare an maxa, an me nta duna di, an do soro ɲa ma masala. An do soro ŋa na masala. An ga tu nan ta gidanu a duna di. Yaxun ni sutura bane ya. Waba. Sutura bane ya. Walakin hagatini, leminan groupe nun xawa, moxo go dabarni, an ga tu yaxaru ɲugono a di gana sare sasa. Moxo ke su ɲuku ɲukini, an ga ta ŋar nte ŋar ɲaŋen. Kun ɲaxaru ŋa di, i gana sare tanni noxo ke a ɲuki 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 ɲukini. Na ɲa moxo yi hodi. Taban sere be ganta sawan kanu dini ta hana ŋa. Warni a ga ɲukini moxo be. Yani, sere gora ɲa na ummu man ta ŋalli. Walakin ke dingiran ne be ku gayi. An ga baka higa be seda na ɲi tananta baka ken ceda. Yani, noxo ke a ɲuki ɲukini. Mana a kaman noxo ke imme. Noxo ke ɲuki ɲuki ɲukini na ŋar ɲaŋo moxo siri. Ke to tanay yaxaru gona di gana sare ke ŋa ɲane. Xay gonu ŋa di noxo ke gana ɲuki, ɲuki, ɲuki. Anta tene, anta kempene noxo ke, ayan kana har noxo ŋure. Yani ndiga me ke haminu kunde. Idan kusu ko man tempeti watu honte tukuya. Hata njangiro ɲeni ke, ke do jangiro kuttun taban. Kene hata njanga to hato moxon taban. Sere wa da hate bada hurumpunce ɲane. Sere wa da anta gabana hurumpunce ŋare. Ya, hata njangiro ɲeni ke. Idan yere, ku benu ga haten jarna, ama jaran nan daga koy ga kebe kon tan nan daga haram poro, la haram poro ni piye. Ku benu ga haten jarna, i wa saharun kinne ta to kuntu sanai. Na to ay tan ni noxo ke a daga na honne, honne, honne. Ay ga da sagani moxondi, walakin ay ga da anta sagani moxondi. Ka ken peti Hoya sere ga hoyini ken ŋa, kannen nta ken ŋa. Walakin lemine gabe a di ga na ŋari kundun ŋa. I wa tini wa kanna noxo ke me ɲuxinte ke kundu. Yani, anta la tatasawwar. An ke ŋa ma ŋari walli ga man xibar ta Alla nta hoyini. Amma men jan doxotoro ga na maxa rubama yaxari doxotoro ŋa ne kella wa ho gabe koyini an ŋa. Masinu noxon da an ŋa ɲaana inje ku ho gabe kamma. Idan, kun ŋa no ŋa. Wa hakada kebe ga ni bane ke ga ga yi, xaban ma ke. Kebe ga babu ŋa, yaxaru gona di. Dan ke so ti lebunde i kane a babu no. Idan, babu kebe hakene ke, ku be ŋa lakken kallen jar. Na ŋa to soro gona di ga na sene babu ŋa to baki laxante tukuy. Docteur nu gona no ŋa i wa ken jarna. A wa jarni. Yana ŋa do tina hankaman jarande ɲani. La, hankaman jarande warni, anta baka tu duyi xafu. Ho a na no ken ɲa na bugandi. Ken ŋa lakken cun moxo bane ɲi. Idan ku benu ga jarna i rakke ke tette, i ga lakke ke tette ŋa nta babunu. Galiban i kun xa na yaxaren kallen jarna na ɲa nta xa babunu. Ken ŋa yaxaru ni gona di daiman, ke moxo ni kitte, i kane ke ga babunu moxo yogo. Hari ga na susa wuccinne ga na kiɲe, non cuɲa ti xanxan. Lenki kusu ko humante wa jarni no. Xa yala lebu ɲande. Lebu ɲande. War ni go ga di ke ŋa tini i karanta ken jalle ŋa do docteur la nu ŋa. Ko do su docteur la kurma i ranta. I go a di ga di ken ŋa nta dungene ma ti lebu ɲani, manni ga ma ki da gelle hade. Idan kusu ka humante ŋa no. Wa hakada nawtu timu ku i daga na, ku benu tima dangi haqqi ŋa yanqindin pi he ta ŋa ɲini timme ɲane haqati su. Idan kuncu ka humante ŋa no. Hakada himano kusu ka humante ŋa ite. Masalan, arrataqu ke, rataqu ni kan nan xa bexe ke. A na to kara nan xaso i ɲa ɲana yaxu ŋuron ko ta yaxan xasu na boxo. Na ke a heti. Ken taxawa de, ken taxawa. A ga ɲaana moxon be o kara warni, ku benu ga a boxona haxatin ŋa, kun ɲa fi, o yaxan xasu ku benu ga ɲa boxono watu. Xa du yaxan xaso benu ga no kun ta tu de, docteur la ɲa golle ni ke ya. Docteur ntuxa he yaxan docteur. Nanti da pikirinda na saxa debe ŋa bana na boxo la. Yaxarun doxotona, a rata ko a yaxaru ɲugonu kitta. An ga ɲini tanji dingira ke haqqen bane a ŋuɲinten di. Tanji biccinde nga bakati dingira be, ken bane a ŋuɲinten di. A to kara ɲa nan xaso i na ken boxono yaxu ŋuron koto, i gonna sage na ka palle ma ken kamma. An ga tu ke toranten ni buru. Ha? Idan, i wa konni nanti yogonu ŋa kallati ken sababu ɲimme walla ken ŋa yiren kiten balaxu ŋa kitade warni galiban ku benu ga da dabari nta tuwa. Walakin haka mangana daga docteur num bange ŋa lenki. Kusu ko manto kuni konni nuxudun kullaxu kudo i kama nun na tinto docteur num. Warni ku yogonu ŋa na jara ɲeme ya, i ga ra jara hay ga ɲeme no ŋa nta xa gilli xadi. Kebe yogonu xa di xa xadi haxati su a daga na yitte ɲawtu. Haxati su an daga na yitte ɲawtu. A ga na kebe ya. Galiban a kaman daga na yitte ɲawtu. I wa tini ke ti wa ga ɲemene, n xa n toxo daga na yitte ɲawtu. A ga na toxo daga na yitte ŋutu a ɲemeno ŋa. Masalan, har bosi dangi haqqe kebe hakini ke. Yaxaru ɲugo ga tini daiman i bosi. An ga tu yaxare ŋa ne bosi ni yugon xa ga me a bosi. Warni jiganta non. Yaxare ŋa ne bosi ni yugon xa ga me a bosi ni. Yugonu ŋa di wa jarana nan konto. Walakin a ga na kini yaxaru doxotoro ŋa. Yaxaru doxotoro ŋa ko nan daga na xurandi. Ay wa jarnen kan ken dan ken ta jarnen ka itte ɲugano ŋa nan toxo ke ŋutu, yaxare ŋa ne ke ŋutu, awa mani nga bondini. Idan bose ke ho gabe a de a kisine. Xa i ga tina na kebe susa be walla na senna ko ɲati kebe. Ken po gabe a de Alla garu ŋa na watte ɲa kinne. Warni gazi manne ɲana i goya. Gazi manne. Idan awo gabe a de a na watte ɲa kinne. Ay go ga da ga na toxo yan kanan na lollen kan noxondi ken ŋa ɲana hitane. Idan awo sirendi kan nan xaxay kine doxotore kebe ga. Itte ŋa no, ay tenta dangini kamo na xatunu di. 2000 na ni kan ta, anta dangini kendi, i tun tunga di. Ame wada ara, ken ŋa baka xaso ma xaso ilimme. A toxo ken ŋutu honno, honno, honno. Wa hakada, ku benu ga jarande ɲano karanu, i tin jarnanu ku. Kun xa me i tun ɲugo i maxa yaxare ŋa toxo yanqina, a du senonde na wa ke, kundi menu jarna. I wano ŋa, i wa gabe a di wano ŋa. Walakin i ga ku benu ga gana do saxanu ko i ti ya wa gazin bugandini de, awa yaxaren kisini leminan po ŋa, a ke ɲaana kun po gabe an ŋa ma hatiya su i na watte ɲa kinɲaŋa. Yaxarin gabe hadi i len jurun kite ko ɲati. Warni i me yaxari mpointammanu kun nene linŋu ku kuɲa loni kamma. Kena leminan po njarna, kena gazin bugandiniya, Ke na timme ɲa kutunu, ke na ke a kutunu. An ga ti yaxaren ga yaxu ɲa noxon di, an ga na ken ko a ti ni moxon coro ni kina kaneya. I wo ga badi na ku ɲowta na ku santa ga ɲi maxa hitana. A na ɲi maxa ho buren ŋa. Idan a tu an ga n xawa yitten xobonu noxu be. An ga na n ga nta soron ke a le kiɲe doxotor la ŋa walla ke be ga tu. Nxa ke di ta sa ɲaana da yala na kaso a ro na noxon di. An ke ŋa na tirindi, yala ga ma ta yitten ŋi maxa, an ke ŋa xo be ne wa. Ke hajunta dunten ŋa xo do ho tana maxa. Idan na wa ga ga na ŋa tanni, idan kudi menu. Ke mana no kulle muna wana haqire kiti noxon do ga n xawa moxo be ɲaana gelli ku hincano ya. Ke ŋa xirsin kara, ku ŋa yaxete siri, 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 siri. Wada. A ti wa biha, a ga ti yaxare ke ya de, qarnun, ya no tini benne ɲa, nxa ke ŋa benne ti haqiqa ŋa. Wada, ti ɲaana ga baka yaxaren kane. Fa zawjuha, a kiina ya bil khiyar, a wa ti suganden ŋa, naam, a wa ti suganden ŋa. Fa in massaha, gella ga na yaxare ke meme, mana ga na yaxare ke kappallen ma. Wada. Falaha, a wa yaxare ke dangani almaharu, huttanpon ŋa. Naam, gella ga na kappallen ma xo, huttanpon ŋa yaxaren dangani, bima, ti hon sababun ŋa, istahalla, a ga da ken dengendi, min farjiha, gelli yaxare ke kane ya. Idan woli na xallen caga, woli ga nta tuxa yaxare ɲimme ga da xundi, yaxare negon putten caga, yaxare ga nta tuxa ɲeme honta saga negon o dangi ke ya. Idan sasa mani me? Ha? Naxato. Wada. An da linŋa nda na ɲa karagoy. Aliya xalle ke bayadan xureya. Ken palle barsa, ke be ga ni xaba xullen, xaban ŋa. Ken palle majnuna ture, turunte. Ken palle majduma sahinte. Ken palle qarn. Wada. Idan mani me? Karago. Ikhwani. Ken yaxarun xallen ŋa, sado gar no yugun xallen di, haro ga makati na lo yugun xallen lenki toranta ken ŋa. Ikhwani, ya lawo, way bonga yaxundi. Ma'dudatun aw mahdudatun. Yala i jatente ɲani, ma a ha ginge ɲani ya. Wada. I gonon daga i ti jatente ɲani ma'dudatun, i di jate. Ken yaxaren xalle, ken yaxaren xalle, ken yaxaren xalle, ken yugon xalle, ken yugon xalle, ken yaxaren do yugon xalle, i da dantanto jate. Nanti kumbane, yaxu gurjen cuganden ŋa yaxaren da walla i gon dangani tukunɲen xa ga na ɲi kunga he antano. Hillandigumu kunti i jatente hete mahdudatun ginge ɲallay. Ginge keni kannan xaxay. Kebe ga na ɲi lebo a na wa yaxaren ŋa mo, walla lebo a na wa yugon ŋa, saxallen ma xuranta ɲaana ta sababun ŋa. Wado, keni lebo an da yaxaren ɲi a gemme yugon na yaxu gurje muru. An da yugon ɲi a gemme yaxaren na yaxu gurje muru. Ken ho hanan. Hillandin ni kannan xaxaye, an nofra koroye. Ya, an da yugo ɲeyi, yaxaren ŋa korno, yaxaren lanta toxa maxa. Walla ken ŋa xaxa, an da yi yaxaren xayi, yugon xawa korno, a ranta a toxi du maxa. Wado, idan, i watini ke da, uyubun munaffira. Way bo benu gani korondana. Yani ga xatandin. An nufur ni kannan xaxay, mana nan koro, hon nan xate, nan ŋuruba kanon ŋa. Wado, idan, ku benu, way bo benu ga kumande ɲaana yaxun ŋa ma'ruf, kuntu inten, masala yugo ŋa na ɲi, a zakiri ŋa nta gilli. Walla ken ŋa zakiri kutunte ŋa na ɲi. Wado, kundi ga waranu. Yaxaren xaxallen ni kannan xaxay, masala na ga na i sasa, o ga ra kebe ko tahana, a kane, a rata ku ŋa na yi, kane ke bexinte ŋa na yi. Walla qarnu ke bemma ke, ken ɲa ga na yi no, ka palle ma xuranta ɲaana kun noxon di. A xoy tugo ke xaxa be hakene ke, tugo ke xaxa na yi bo. Yaxaru ɲugono a di, watte ɲani, ken ŋa tena noxon ɲa di. Ken peti ho ho inte, docteur nu ŋa yi tunkin na jarni. Na ken ŋa te toxo noxo ke di, daiman a yaxara o ke tugunte ɲani. Haxa tuntu ko manta tugunte ɲani. Yani kosinde bana, a kosino, anta kosino tugo kena no. Ma yugonu ŋa konni nanti i ra ɲaana non tugunte ɲani katta sino mani me ya. Tugo ken da morno. Kun ɲugono a di nde daga na tanji taso, i ro jinte ɲallono. I ranta sennaxu ɲaana ti jimullen. Subhanallah. An ga to kara, yaxan xaso ŋa ho konni. Wa hakaza gabe ta jarabinten ni. Jabe ke, a kuntini garankan jabe, kuna ti goran jabe. A gabe ŋa saxanu ku dere. A na kame ko ba, an na ɲimme a munduni, i na hoy ɲaxa kana kinan ŋa. I ti jabe ke yaxare ŋa na juri, na ro jinna, anda a ro jinna malinten noxondi, tugo ke ga na yi walla, i leminan po ke danga inten ga na yi. Na du senondi te, i tanga ba wa sorono. Ngonu nga minni, ma nga ta tugo njarna noxondi. Marufa ga na ken tu moxo siri. Gi xalle ni ti yi, xa ku nga tu. Idan ken tugo be hay ken ka ho gabe a di. Inda hari docteur ni tuga ɲangono, warna na korome ɲaro nay. Korome ken da gilli ta do a ɲana duran tugo tanay. Fayda ntanga le gade. Kay wa ko ni nanti jabe ke be hakene ke goran jabe ke. Ha ko nati garan kan jabe de. Ha? Ita gana ken lo jinna mal ten nan to du yankini ti kenga. Amma ga taw danga ka ma moro ga. Wa ko ni nan tan de kinye bita dan tan ta wa batengal. Wa ko ni nan ta wa batengal. Ana to ga min ni ga kebe ga no gondi. Ita wa ga woni. Hari leminan po ka inta tana ya da infection ba. Ha? Aho gabe a di watini na yaxaren toxa minna ga du senundin te awa jarna. Ana ɲama daga jarandana imme. Awa minni a dinte ke a du neman nin tay. Wada. Idan, iti woy bo ni kan nan qaga mahduda ginge ɲani an kayranta jate. Warna ba, baba ni kan ke digame soro sasa wa tu gono ay ga bugu kumma nan kaso. Ima ino nan kaso. Idan a ga ɲi jatene bano ɲorno li gendi. Ho gani way be ɲa, ay go nga walla yaxaren ŋa, a saxallen maxun kumana, tamna wal wata, a saxallen maxun kumana, ken way be ay sugande nga yaxa ɲemmun pilli dangani ti gurje nga walla gurje ntana. Kebe ga gane ga gadi, anta saxallen maxun kumana, xa muna fera. Awa yaxallen bane nga ken korondini bakkano nga, sawani go nuxu walla yaxaren bange, ke ga gani lebo sugande nga gemma daga. Idan lebu be gana saso tirindindiniya. Yala saxalle maxun kumana wona ti sugande nga yaxarende walla sugande nga yugon dangana. A anta kun kumanan xa yonki nga wurne. A yonkin korondini mana awa yaxallen banen tuba ka seredi. Awa tinten ni kay. A di tubugu yaxallen bane kedi. Tabana anke latini ke ga maxa ke woti basin xa wi tuba ka ke bane di anke ɲaxe ke a yaxeni. Ba ke a yete. Idan kebe ga gana ga koronde ɲana. A, tuwanu ɲana hayni, warni. Sere gana ganti a gare mundara, an ni ka to sasa nanti a lenjuru wa di tuba gi kedi de. I mata gana an korondi na di ke ga korondi. Ay, kundun ka hiti. A hayndi na kube gani koro honu nga. Ken paxa di sugande nan dangani ken ɲedi. Wa bon. Idan ke digan be hakene ke, ke ani digan sawabanten ŋa, o ku tongondinten ŋa ti kebe. Nanti mahduda, ginge ɲana waybon ŋa. Waybo be gana ga saxallen maxun kumana, walla ga yaxallen banen korondini, ken hillandin ŋa. Idan ken ŋa i be taxa sen na ken ɲa dangani suganden ŋa koda, suganden ŋa kinen na. Xa gana ɲanta yaxallen banen korondini, walla ken ŋa he, anta saxallen maxu kabana, ken paxati, hera ɲanga ken jarana moxon be ya, suganden tayre. Nga jiki hame kitade. Ikhwani, soxe nga nuxu be yala borogaxun xaxa. Borogaxun xaxa yala ken xaxa ni way be yayi, bane ngan xawa yaxun bakke mundunu te walla way be he. Wado. Ahami. Idan, ikhwani, o ra wa de hondini na koni, walakin xo fexun xaranŋan wona hatan panci hondi. O ɲoŋe igo mbanŋen ŋa. A ga ni igo ɲagani borogen ŋa, a ra nta sare. Wada. Taban, igu ɲugono a di, an ga ɲini, ko i ga kon moxo men ke ti doxotoro jaranda na ga hitini. I watini imani ke a kate heti. Nanti xoto inti imani ke di. Sasa i wa ken jarana, kere kere ti babu jamanu ku yigonu ŋa jarana, gana ga wa jarana. Mani ke gana a kate ke heti moxo siri. Nan kaso an dangal laga Afrika, ti babu jamanu ku ani. Walakin gana doxotoro lano ano sasa i wa jarana. Gana jarana din siri. Idan ay go a di mani ke a kate heti. Bon, ay go ga di ga di, kebe ga mani ke noxondi, an ga ɲini, hoyin na kenyi, a ra nta ɲana lemmeya. Walla ken ŋa ay gonu ŋa di, mani ke kate ɲimmani xa ken ta noxondi. Igon xalle alhayawanatul manawiya an ta noxondi. Yaxaren xalle buwayda ke an ta noxondi. Wado. Idan ay go a di a jarne sasa, ay go a di an ta jarne. Idan, kera ɲana yigo ŋa seraxu ŋa di ho honda minna den xa hinna ke ɲa moxo a di. Wado. Yaxarun bangen xa ga ila danga layi honda men xa ŋa, an ga ŋa li hinu ɲugono a no. Wa haka da itu inkenni, na kun toxono ŋa anta sarne. Idan, o n joŋa yigo ŋa, yala wo, yigo ŋa ga na ɲi borogenɲe, a ra ga nta sarani. Woyi be ni ken ŋa, yaxaren ga n xawa yaxun bakke mundunu wa, ma a ha woyi be heti ken ŋa. Hanangumun ti woyi be heti ken ŋa. Ti warno o me ga ra kebe ko tano, o da dura ga, o ga na ti woyi be ɲeni. Yala o ma ti kebe ga saxalle ma hun kumana, walla ken ŋa ga banen korondini banen ŋa wa. Idan ni ti ke ti wa ga saxalle ma hun kabana wa hakaza nta banen korondini banen ŋa. Hillandugumun ti konda kanna nan tanta korondini. Igo igo a di ken ne mance mane a munda. Hadisin ti mance ŋa kandi. Ken ga nta i ta na korno ma nta korno. Ko kebe, a ga ɲi tewa, ya ya ke ko to si mankara ŋa, tin ke la da heti ke de. Noxo, wala, wona ŋutu da doxotor la ŋa ŋar jaxante. Kay mankara, a ti ke ya ke wa te ti mankara na ken tanje. Ana hara hun noxo ŋa. Hada. Idan, ikhwani, hanangumun ti, igo ŋa na boroge ŋa ken peti mani, ken peti waybe. Burjanden ta gemma dangan. Walakin tuwanu ɲugo, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, ado Muhammad bin Ibrahim al-Sheikh dagana, i kun ti ho sahanten ŋa ni kebe, waybe ɲugwani. A ga na ga igo ŋa, yaxaren ŋa, suganden ŋa dangan. Na sabu ɲa sere go arno yaxundi, taban yaxullugen xa ŋa ɲini lempiɲen kota maxa ho hondan binneya. Idan, i ti suganden ŋa yaxaren dangani. Nke ga toŋondin ti kebe suganden ŋa yaxaren dangani. Dalli i ga na ti yugon nta sarana. Ande i ti sasa wo, Alla ra kute hewa, naam, Alla ra kute ɲen. I ti sasa wo ga na sasa suganden ŋa ke bane dangani. Yaxaren dangan sasa ni yaxun kutu. Yala igo ke xa xa. Alla, ay me an da kiɲa do na ta ma kiɲa do, xa ga na sabari, Alla ga ra kebe ta xa, ay me an da ra ɲaana xa na arjanna kita di ken ŋa. Idan, a ga na sabari, ho hon tano ŋa. Rubama sere tanarni, ken pajun tallen xibare, ken na de ga saxunu noxu ya. Wada. Idan, suganden ŋa yaxaren da gella ga na ɲa ga yugo ɲa. Nxa gella ga na ɲi yaxaren ŋa, a ga na ɲi ken ɲa ga nta sarne xa, yaxaren ɲa ni borogen ŋa. Yala suganden ŋa igon xa dangani wa? Hanangumun ti suganden nta igon dangani. Na sabu ɲa mani, igo la daga na yaxare tana yaxi kebe ga sarne. Ta hana yaxare ke suganden ŋa ken dangani mani, war na ra nta daga na do igo tana batte. Ke a na kina ya. Ma ke a heti. An tana do igo tana batte. Nxa ga na yaxare ŋa nta sarne, ti suganden nta igon dangani, ti igon na yaxare tana yaxi kebe ga sarne. Wada. Hillandigumun ti manna dengandini yaxaren dangani, a ga kabane igon dangani. Yaxaren xa ga na ga nta sarne, ti suganden ŋa igon xa ga dangani. A ga na ti wa marna ken kamma, a ga na ti ra nta sarne le. I ke la yaxare be ga sarne. Hari yaxaru sikki a ga na maxa ya ga ni. Jatene maxa tandinga. A ga na ti ilahi ken ɲi. Suganden ŋa dangani. A ga na yaxarin panan kay me ke hillandi sikkandi ke moxo ni suganden ŋa dangani. Idan ikhwani, nke ga kebe jitandini ken ɲa, igon do yaxaren cu an bane re. Igon ŋa na ɲi borogen ɲa ga ni a ga nta sarne suganden ŋa yaxaren dangani. Yaxaren xa ga na ɲi borogen ɲa ga ni a ga nta sarne suganden ŋa igon xa ga dangani. Wada. Na sabu ɲa, lebu ho hay ga jate ke sere go maxa an bononta kusu ka humanten ŋa. Warni sere go a di ken na lemme ɲamunda de. A na lemme ɲamunda, ga na tanta sarne ta hi tanani ken ŋa. Idan, borogaxun ŋa, o ka ken jatene maniya, o wa ken jatene lebu ay suganden ŋa karon pillu su dangani ti ken sababu. Wada. Idan, o ma kati dugutana, way be ke, warni, igon kallen ŋo kane gumbane, inshallah, wa hakada, hinu ɲugonano ŋa, walla kotarinten di. Wada. Hinu ɲugonano ŋa, ga do gan kawa, balli di katta kubenu ya. Nawtu, gelli, lebu ŋa na yigon xa ga, i hutte ɲaana kan moxo xa, ŋa to ma ken koni. Inshallah, kotarinten do na mile katta kummena. Ala kulli hal, ikhwani, lenki darsu, ŋa jikka ku ŋin pahamini, tirinkanda no ŋin pahamini, laga buraxo ye to ga i na kebe koni. Antara kembure ɲaana kayindina walla mamare a ken po heti. Wala laqi ɲaana, antinke me sagondi moni koni kundwa. Saga ken pallo ga mi koni kunda, an ga ɲini yaxarnan tugunne go anonga. Yani lemina tugunne go anonga, a wunta dangi sino 18, sino 19 di. A di kina tunga ke Alla saminte ŋeni, bayinta maxa yere, ma xorenta maxa, ma tugunnenta maxa. Ku di menu lawa joŋana kunda nta tu i ga ɲaana moxo be Alla saminte ɲani. Idan a me wada gana toxo ku di menu nterin kana. A ra wi soron xilli ga haqile kinme moxo be a tini a, koma a ga ni jankin taxa wa kuruna kamma. A ni ma xirina kida walla ni bay xiri walla ni gida xirina kada. Idan an da koni kende inshallah wa ya ga kirtay. Walakin hilla kapinjaranden to ho surono kudi de. Amma garo hilla kapinjaranden. Amma garo bida. Kappen ta surono, baxan ta surono, hohon ta surono. Har bani. I ga hoho kinni a garenga tana siti godonga tina ken to gado gonga kapana lemmen kita. Gare do fanke kenga motini na to kamma lemme kita. Alla ga tanta lemmen kita anta kita de. Imma garo kumpo honda mundu da suni gare do hanken bane. Wado. Kuwatu ɲugonu i wa hinu ɲugonu konni. An ga na ke ɲa, a ɲaana kunda, an ga na ke ɲa kunda, suni gare do hanken ɲi. Daga dogotor numbange ŋa nan jare, walla kenga kubenu ga yitten kutu gunnen di tudo tanta xoti, walla kenga saxujinga, walla kenga ɲa kundu, daga katta kunu. Waba, a kenga he kube hakene ke ga ho kon nanda gare. Montale be lora sunti maxa yere, warni modi njarande heti ke few, illa tume. Ha, modi njarande heti ke de. An ga na daga katta kunga an dan pakati ɲe bebe. Amma ngar mati ruqya ngumu, warni irora ntere, kay warno ke sudi. Kenge lora sunti maxa yere. Wa gar kubenu ko en kawa baka yere ya. An ka turu ke nu ko irono yere nga de. Koni. An ga na har bara irono yere nga. Mi ga ɲuru ɲuru. I tongu mun ŋa no Alla ga na kunga bondi. Ka garanton ka yidi ka gadi. Onta amunda kon koni ga gabo non kiyan gabo. Alla ga no bati wulla ga. Yaxun noxondi lebunu benu ga no Rabbul Alamin ŋa na sahare kino ya i noxondi. Alla ga na saha kino i menu ya, na saha kino ka gumunga. Ikhwani, nke ga xirinde be ɲaana gelli Alla ga na sere be jara. An ti na lebu gay, walla ɲaxe lebu gay, maxa korti, an pakke ɲani de, nxa maxa korti na yaxun bakke mundu, a me wadi xara jaranden jonga. A me wadi xara jaranden jonga. Saga ken palle kanu en nu hay, i go ŋa di, yaxarinta ante i go ano, anta ken mundan, xa yaxarinŋa tunte i go ano, a na ken ɲa munda, a yonkin to ko ken ɲa. Idan maxa jawo nanti, ti ke way karama nan kusan taxa daga. Moxo go dabari, a ho gabe a di nimisu ŋa da halle. Xara jaranden jonga honne honne. A da illa ga da ŋa na miri xa ga di. Yaxare be ga da an xanu dangi haqq, dangi haqq, an ga na toxo moxo go ɲaana. A sonno me ŋa ɲaana moxo be Alla me bana na to. Nxa an pakke ɲani de, an pakke ɲani. Maka hedi. An pakken koni ani ya dan jam. Xa inda kanda ŋa na ro a kamma so, sugandi bintere ŋa de. Kene i ma ko nan dangani. Idan digamen manan ne ke. Alla ga no ali halan curonde, Alla ga no sutura, Alla ga no jidi. Alla ga na xarla ke wurugi, na dema, na dema, nda non xa ga dema. Kota be ga da Alla ga na wurugi bakko imme. Alla ga na hinun no do daga. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.